Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na manginang dohot ianakon nami remaja na poso di amang padita na dihormati kami dohot inanami dohot amanami perhalado dohot amanami inanami na dihormati kami
dohot yanakon nami saluhutna. Madok mulai ate hita tu amat tapar dengan basai siala totong dope di lehon di hita hahipason. Boy hita di ibadah jam 10 namanginang rap dinalaho mamuji pasangapon guarni debata dohot tumangion hatan nabadiai. Alani hami sian sektor Nasaret parhalado dohot keluarga patupahon sada kreasi ima napinatupani huriata marhite panitia ima mencari dana ima di tahun gotilon dohot diokumene inklusif alani pangiduan nami dihita saluhutna rap manupahi mahita manginang asa sian pambahenata marsangap ma goarni debata dan marlas ni roha ma huriata HKBP Cimanggis. Sahalina di pangidohami mau liate ma di pasahatami betima. Pinasahat ma tu amanami dohot inanami sektor Nasaret.
Mulia tema di pasatami amanginang dohot amang padita dongan perhalado calon perhalado dohot yanakon nami saluhutna ima remaja na poso nalahu mangalehon roha ima na pinatupan nami na king kreasi alani dang boy tarbalasami amanginang nabinahin munay sian tuhatta na basaima tajalo asa marsangap ma guarni debata melalui huriata HKBP Cimanggis. Sahalinay doko kami mau liate. Salom, horas madihita sa luhutna. Hurian itu hata ala naing mulata nama parminggota, taparade marohata, martangyang nahohom mahita di bagasan rohata be, martangyang mahita. Amen. Huria na hinaholongan ni Kristus, selamat hari Minggu madihita sa luhutna. Nung asahat hita tu pesta puncak jubileum 125 tahun sending HKBP na martemahon, hamudo surat ni Kristus. Tabongoti ma parminggota sadarion, huhut marningot jala makamuliatehon padonganion ni debata naso marparsohotan di perdalanan ni ulaun sending di HKBP naung dipuka sian tahun 1800 sia. Tapa husor-husor ma di bagasan rohat tabe huhut tahangoluhon paboa surat ni Kristus dohita naikon maboan barita nauli tu sadok na tinopa atong tapuka mamasuk marede mahita.
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Lehet nai di atas ni akadolok akapat ni parbarita nauli, na patubegehon hadameon, na mamaritahon barita nauli, na patubegehon hatuaon, na madok tusion, debatam do bangkit raja. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo na manobus portibion marhite mudarmu na badiai, di jauh hodo torop halak, asa pasidohot mamaritahon haluaon na pinatupami di hami, asi maroham, lehon mahiras ni roha di hami, laho marbarita nauli, saya jari mahami makasurukon parsuruon mi sian aka odeng di portibion, urupi mahami, asa setoktong rade mangalehon nasa gogonami, tu hararat ni harajaon mi. Amen. Marede hita. Tatangihon mapatik ni debata, iman natar surat di buku 2 Timoteus bidu 4 ayat 2, songonon madidok disi. Jami tahon hatai, hajong jokon ditiki naune nang soune, pisang, paingot, apoy marhite-hite nasalabas ni roha dohot pamodayon, ido sahatna, atong ramangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Marede hita. Jesus
tatopoti madosa tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Jehovah debata amanami para siroha na sumurung. Dilehon hodo sodang mi patiurhon dalan nami tuhanguluan. Jala dihalomohon rohamdo asatung sadok na marhosa mian di bagasan sodang hatiuron na sianho. Narodo hami nuaeng tuadopanmu manopoti dosa nami. Jumot jotado hami mauhom di bagasan haholomon nami. Dang huukap hami pikiran ng rohanami majakon sodang hatiuron na siyakko. Ditugu-tugu hodo hami marhite ragam ni pangajarionmu. Dipakulingi hodo hami marhite hatam na tarsurat di buku na badiai. Nang marhite pangajarion dohot jamita na pinasahat ni akan aposo. Alai jojot do paula so hutangion hami akka pangajarion nang jamitai. Hurang do ringgas nami mangguruhon. Jala pahusor-husor hatami di ngolu nami. Na mabayan hami sa imian di haholomon. Disuruh hodo ganup halak naung majalo sodang mi gabe sitidangim laho mamaritahon barita nauli tu sadok na tinopana. Alai jojot do hulaw si hami parsuruan mi. Daikon marsinodang manian ngulu nami. Tada ni naong hujalo hami hangoluan hami sodang mi. Hurajumi jala hutopoti hami do. Dang siyan nasagogo hami papatarhon sodang mi. Marhite pangalahon nami si ganupari. Dihalomohon rohamdo asalam martaba akahalak na porsea. Jala na pinaluan ni holong mi. Alani i. Disuruh hodo sadok huriam di portibion, patupahon ragam niulaon marbarita nauli, asalam torop akan naporsea, asi maroham di huriam, jala maparmuati maroham di hami, ala jojot hulao si hami parsuruon mi, palabas marohami dahaga leon ni huriami, molo si patagu modangan huleon hami, rohan ng pikiran nami, para dehon akka ulaon seremonial sabing. Hape lupa hami dia kadongan na makasiholi sinodang mi dohot na makalunguton pangurupion. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringo tuhasesaan ni dosata. Songon sitong na mangolu ahunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumidaha matean ni halak parjahati, so ikon midaha memulak ni parjahati tu madiko dalan na inian, asa mangolu ibana, hasangapon madi debata na digijang. Amen. Marede hita.
tatangihon ma hata ni debata turpuk epistel diari mingguta sadarion iman natar surat di evangelium ni si Markus bidu 10 ayat 14 sahat rodi ayat 10 tajahama marsika sorin dungi muse ujuhudul nasida mangan di pataridahon madirina tuna 10 sadai dipisang maganggu dohot jogal ni rohana sida ala soporsea nasida diakan naung marnida ibana naung hehe sian namate. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai na soporseai hona uhum do. Joputon nasida doa ka ulok jalanang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida ape honon nasida matangan natua kana marsahit gabe malu mahilalaonna ido sahatna martua doakan natu mangihon hata ni debata jala no peopsa amen marede hita. tidakon maha porseautai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia andorang suabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni Silatus
Nama tetar pajal de ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, la hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian nasionarahon ni kor gabungan na ama.
tabegema tikting na masa dohot si pamasaon di huriata di nasa mingguon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-hut ma tikting nama ragam di Minggu Sadarion tanggal 30 Juni 2024. Na parjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta Sadarion ima Minggu palimahon dong Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata dohot topik Minggu hamudo surat ni Kristus. Paduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 7 Juli 2024. Naparjolo di pukul 7 WIB. Namangisi kor ama Jeriko ina Kamis dohot ina Hanna. Di pukul sia 30 WIB namangisi kor ama Huria ina Debora natoras parguru Malua. Di pukul 10 pitu NHKBP. Napatoluhon ibadah Minggu pukul 7 WIB. Ibadah Minggu pukul 7 WIB di tanggal 7 Juli 2024 nanengro hita memake bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 2 Juli 2024. Sektor Korintus of, sektor Judea dibagas ni keluarga T Simatupang inang boru Sibarani. Sektor Kanaan dibagas ni keluarga A Simatupang inang boru Damanik. Di sektor Efesus of, di sektor Galatia dibagas ni keluarga S Sihombing inang boru Gultom. Di sektor Filipi dibagas keluarga P Simanjuntak inang boru Nainggolan. Di hari Rabu tanggal 3 Juli 2024 di sektor Sian dibagas ni keluarga A Nababan inang boru Matanari. Di sektor Betania dibagas ni keluarga R Purba inang boru Sidabutar. Di sektor Roma dibagas ni keluarga B Sihombing inang boru Sitorus. Di sektor Nasaret dibagas ni keluarga B Manulang inang boru Siahaan. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga T Sihombing inang boru Sinaga. Di sektor Bethlehem dibagas ni keluarga Situa A Silalahi inang boru Sihombing. Alamat taidama di buku acara na adong dihita. Na palimahon penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Di Minggu Sadarion penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Di pukul 7.30 ima sikola Minggu sian sektor Betania. Di pukul 10 ima parhalado dohot keluarga sian sektor Nazaret. Jala di Minggu nanengro di ibadah pukul 7 WIB. Ima parhalado dohot keluarga sian sektor Bethlehem. Di pukul sia 30 ima sikola Minggu sian sektor Judea. Napaonopon ruas baru. Di Minggu ta Sadarion nungar gabe ruas naib baru. Di Huriata ima keluarga Joshua Leonardo Manalu boru Sitanggang masuk tu sektor Sion. Papituhon Pangapulion. Di Minggu ta Sadarion di Patupa Huriata do Pangapulion tu keluarga Hutajulu inang boru Pardede almarhum di sektor Judea. Tapatupa mai dung sipul kebaktian pukul 10 WIB. Pawaluhon pelepasan anak sikola Minggu tu remaja. Di hari Minggu Sadarion di parmingguan pukul 10 dung sipul tikting di Patupado pelepasan anak sikola Minggu tu remaja. Pasiahon kebaktian sikola Minggu. Di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di Patupado partangyangan sikola Minggu dibagas ni keluarga A Napitupulu Borisi Hombing. Na tua-tua ni iana kota sikola Minggu Gevanda dohot galena boru Napitupulu. Alamat di Jalan Bakti Abri Komplek Gria Barawira Blok A 10 Sada sian sektor Sion masuk pukul 10.05 WIB. Pasapuluhon amplop Pesta Gotilon dohot tahun oikumene inklusif. Di hari Minggu di tanggal 7 Juli 2024 naneng roon
Patupaot tado papungu pelean amplop pesta gotilon, dohot tahun oikumene inklusif, tapatupa mai di pelean na paduahon. Pa 10 sadahon, ulaon makatidakon haporseaon dohot ulaon nabadia. Di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 naneng roon, patupaon ni huriata do ulaon makatidakon haporseaon, tu 40 halak par guru malua hagios tim. Tapatupa di parmingguan pukul sia 30 wib. Jaladung sipul parmingguan, laos diuduti ma marulaon nabadia, tu nama katidakon haporseaon na dohot natorasna. Sialani ulaoni parmingguan di minggu nanengro tapatupa 3 sesi. Sesi parjolo ima masuk pukul 7 wib, sesi napaduahon pukul sia 30 wib, dohot sesi patoluhon pukul 10 pitu wib. Pa 10 duahon tikting marbagas. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma. Janri hutapea, anak ni halak amata maraden hutapea, tubuh ni halak inata dame panjaitan, alamat Pansur Batu, Huria HKBP Pansur Batu, Resort Huta Raja Ugan, Distrik 2 Silindung. Dohot Orwana, Elmi Trimega Fielia Hasugian, Boruni halak amata situa Rihat Hasugian Esos MA, Tubuni halak inata Romasni Suryani Simarmata AMD, alamat Jalan Bungur RT 05 RW 02, nomor 37 Kapung Babakan, Tapos Depok, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Distrik 20 Walu Deboskap. Tarpasu-pasu di HKBP Pansur Batu, hari Jumat tanggal 5 Juli 2024. Pa 10 toluhon, ruas namoding. Nunga jumolo marujung ngolu sahalak ruas ina sian huriata. Ima inang renta mariasi borusi tompul, tubuh 10 Oktober 1944, modding di hari Sabtu 20 sia Juni 2024. Tutup usia 50 sia tahun 8 bulan, sian sektor Pilipi, tatangyakon ma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga na tininggal honna. 14 penghargaan tu ianakon na berprestasi. Sadasian program diakoni ni huriata, ima patupa penghargaan tu ianakon ni huriata na berprestasi. Juara sada sahat rodi juara tolu, tingkat SD sahat rodi tingkat SMA, baik prestasi akademis, dohot non-akademis misalna olahraga. Di jalo masurat hatorangan sian sikola, napatorakon kejuaraan anak di sekolah masing-masing. Di pasahat madata tu seksi pendidikan manang parhalado sektor masing-masing. Pa 15 hon torop ni ruas nama dohoti parmingguon, tanggal 27 Juni 2024, kodangna 820 halak. Pa 10 onopon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 50 halak, ulang tahun pernikahan 22 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 24 sahat rodi tanggal 30 Juni 2024. Hatani debatan apa si kopon lasni rohamuna, tarsurat di pesalmen sia pulusada ayat 10 onom. Sai pamahapoku do ibana sarimatua, jala patarida honokku tu ibana hatuaoku. Pa 10 pituhon, pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 tolu kakak. Godangna 4.100.000 rupiah. Napa 10 aluhon pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 tolu kakak godangna 3.850.000 rupiah. Mau lihat tema di pasahat huriata. Tu sudah ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2024. Tu akan aso pasahat dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan
tu huria manang parhalado sektor tabe. Pasapuluh siahon keuangan huria. Huria 10 juta 120.750 rupiah. Pembangunan 1.136.700 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8.720.550 rupiah. Penguma sude 27.856.000 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat nama peliani bain sangap di goarna. Amin. Saunari di pasahat tami ma partikian tu sikola minggu. Horas, Shalom dan selamat hari Minggu untuk semua jemaat, adik-adik dan juga orang tua yang kami sayangi. Sekolah Minggu merupakan wadah atau tempat seorang anak dari kecil untuk mengenal betapa indahnya firman Tuhan. Namun, seiring berjalannya waktu, anak-anak akan tumbuh menjadi remaja yang mau lebih dalam mengenal firman Tuhan dan tentunya jadi lebih takut akan Tuhan. Penyelenggaraan acara graduation yang dilaksanakan 2 hari 1 malam ini memberikan banyak bekal untuk adik remaja sekolah minggu ke jenjang selanjutnya. Untuk itu, kita tiba di puncak acara pelepasan remaja sekolah minggu HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis tahun 2024. Kami undang Amang Pendeta Immanuel Panjaitan selaku uluan gereja HKBP Cimanggis untuk memberikan tanda kelulusan berupa medali dan sertifikat kepada adik-adik remaja sekolah minggu HKBP Cimanggis. Waktu dan tempat kami persilahkan Amang. Selanjutnya, penyerahan medali dan sertifikat dimohon untuk kita semua tertib mengikuti acara ini. Untuk nama yang dipanggil, kakak undang untuk maju ke depan. Pertama, Justin Eselon Nenggolan. Selanjutnya, Vincentius Halomoan Togumarito Silalahi. Selanjutnya, Meir Jesualdo Sidauru. Selanjutnya, Moses Marcel Gideon Silalahi. Selanjutnya, Jeremy Gracio Saud Parulian. Selanjutnya, Rizky Lehet Lumbanggao.
Selanjutnya Bramantio Felix Sidabariba. Samuel Aprinaldo Hutagalu. Fanny Crosby Barasa. Novita Sari Putri Sitorus. Romaito Febrianti Lubis. Teresia Agustina Nainggolan. Kalista Lezabel de Felicia Panjaitan. Florensi Novelin Mahulai. Tesalonika Ronauli Sinaga. Ferdinand Alfredo Siahaan. Chelsea Santalina Hutauruk. Jenita Hasiholan Sidauru. Jeneta Hasiholan Sidauru. Mega Francisca Oktaviani Marbun. Christopher Maringantua Nainggolan. Albert Ferrari Pangaribuan. Marihot Domianus Hutagalung.
Sam Philip Nainggolan. Brolin Christian Sringoringo. Inilah remaja Sekolah Minggu HKBP Cimanggis yang sudah melewati masa-masa sekolah minggu dengan baik dan berprestasi. Kiranya Tuhan yang akan menyertai langkah mereka dalam memasuki komunitas remaja Huria HKBP Cimanggis. Untuk selanjutnya, mari kita dengarkan persembahan pujian dari remaja Sekolah Minggu HKBP Cimanggis.
Mare dehita laos tapa punguma peleata sadaa dohot sadabi.
Damini debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhut na amanami do inanami do nang disude aka yanakon nami lumubi di bagasan acara pelepasan masuk tu tingkat ni remaja nasida sekolah minggu los di bagasan sadario do hita marlas ni roha khususnya di ruas ni HKBP di Sadok Portibion ima di naloma mestahon ima pesta jubileum 125 tahun ima sending HKBP manang penginjilan HKBP alani barita nauli nagabe ujahan di bagasan Jamita si pau sorota di minggu sedarion ima di minggu palimaundung Trinitatis ima sian surat napa duahon sian si Paulus tuhuria Kristen nadong di Korintus bindu tolu hujahama sian ayat 2 rodi ayat onom songonom madu disi hamudo surat nami naun siniurat ton tu bagasan rohanami natinada jalajinahani saluhut jolma ay tadado hamu surat ni Kristus nahu pature hami sinurat sodohot tidak marhite sian todini debata na mangulu ido dada tu panuratan batu alai di panuratan daging ima ate-ate pos dorohanami taringot tu si tu debata marhite-hite Kristus dada tahu hami sian diri nami anggotung mamikiri agia sian diri nami sadok sian debatado hatawon nami ibana do patauhon hami gabe parhalado ni pada ne baru na marhite sian todii dada marhite sian surat ay nama munu do surat todii do panguluhon ima sahna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus lemar tabado di dok rohatta hamuliatiota tu debata ima nabui mardalan diaka perdalanan ni pakubasyo ni huriatta dia balasan di bagasan tikion lumobi molo sauti kita manaili tupudi di sejarah ni HKBP nagabe sada namasay rikot si ingoton jala si lajutonotod di tonga-tonga ni parhuriatay tardok di sedarion jubileum HKBP 125 tahun jala mamukama parjolo ima di tahun 1860 seda jala los disima boy dohonon partubu ni nama say belga ima napinuka ni ima badita Dr. Edward Leugwit no mention ima di Tanah Batak ima di nalo mambuan berita naulisan huta Jerman jala di sida mulai terjadi perubahan di tonga-tonga ni halak Batak jala boy jalanunga di hati dak konang di piga-piga aka padde ni teologi lapatana na mendalami dia ka di penginjilan termasuk do di Tanah Batak mah salah satu penginjilan nah luar biasa terjadi di patu pade bata marhite aka penginjili gabe bui do sianima start nai gabe marhamajuon nang di hita halak Batak jala memang tak ukui do songo dia mah hikmat manang habisuoni debata na ni leon tu aka perbarita naulina parjului jala boido tarida mo naniuji sahatu partikianon molosian dewan gereja dunia imana julu na masuk tu sending ni di Tanah Batak remise mission Gesellschaft Nation Jerman na parpusat di Barmen ido nasonari na ditiup putra Batak na maniup
ima Union Evangelism Mission sedunia ima namar pusat nuaing tong di Jerman, ima halak kita halak Batak dong badita Dr. Andar Pasaribu alani dipercaya dong nang di tonga-tonga nih hak Kristen di Batak nabui diuji sangat luar biasa pasu-pasu ni debata di tonga-tonga di Portibion jala odo sasitongna sada kebanggaan secara khusus madihita di HKBP dulu. Boy dohon sampai tu 6 juta halak na porsia di halak di ruas ni HKBP di seluruh Portibion jala marserak doi di tonga-tonga ni akar ragam ulau do hamajuon. Odo sada nasihat tidak konota ubene hita marjobilium di bagasan sedarion nate. Jadi di sido idauta belgani basa-basa ni debata di tonga-tonga ni pernguluan ni hita halak na porsia iya te. Anggo songon dihamisa diri mamereng di sudut di tonga-tonga ni aka perdalanan ni bangsota do di aka ragam namaja namasan waengon betutu mungkin godang do jolma memprediksi anggo di tonga-tonga na ruas tadi HKBP ba mungkin boy di dok na tergilas aka zaman dok modernisasi ate. Ale justru di dok di bagasan penelitian justru di tonga-tonga ni prinsip na dihangoluan di hita di tonga-tonga ni ulauta do di prinsip ning di budaya na adong di tonga-tonga ni ngolu ni hita saur doi dina menunjang menghadapi zaman na godang mambuan di bagasan partikianon ima na boy mangarupakon aka pangatusion haporseaon na boy madabu manang har-har doi anggodang terus dipertahaton bahasa diudok songoni dia mua manami di inanami molo mernida di panindang ni Apostel Paulus di son di situ di hati dakon ibana babua ditiki imana membariton berita nauli di tonga-tonga ni ganu bangso naso manada Kristus jala ditiki si Paulus masuk tu tonga-tonga ni aka bangso naso pola ditada ibana do pesongo dia mabudaya kultur dohot tantangan di bagasani alai bui do dilian tu hata masada gugu pangatusiun di mana dinalau boy ganuk jolma porsea tu Yesus sabi. Agusian si dihadirion si Paulus molo didok di son dan dihilalai mana dan talu ibana jala boy didokon halongangan dihilalai mana boy gabe sada mat parbue barita nauli atik pe latar belakang ni si Paulus ditanda jolma halak perjahan ibana. Ale di sodo gogo ni Tuhani namadok holong ni debata asa malua jolma sian aka ihot aka hawoton ihot ni aka keterbelakangan dohot aka ragam na di gongkongan ni aka ragam na di dong hahulumon di tonga-tonga ni Portibi sadanai song kesan na ya di babua sian pimpinan direktur na ni udok nakin yang pimpinan tertinggi gereja na ni uluhon ni halak kita na di dunia ima sian Union Evangelism Mission na berpusat di Jerman hampir di tonga-tonga di Eropa nang Jerman lobby sian mencapai 65% ngam kembali ngoluna sida dan apalah di dok manada be manang marurak be pangatusion taringot namar Tuhan di bagasan nguluna sida jala ido adong sada inisiatif nangga be mulak ma dia ka kelembagaan na adong di tonga-tonga ni Eropa na madong asa halak Batak manin na rotu Eropa di dalam memberitahu berita nauli muse lau maka tidak ku pabua memang anggo
barita nauli nasahat tu hita manang parbue ni barita nauli ikon gabe gararotta ma lapatana islana dinalo membaritan tu nasida asa ditadda ma pasu-pasu ni debata nong tajalo marhite barita nauli di tonga-tonga ni sian halaki ima Eropa tu tano Batak. Jadi memang bisa saja terjadi. Mual na memberitahuan barita nauli anggoda ngapala boy dijaga di ramoti boy di olam marpepengon alai halak nama jalo gabe marparbui. Jangan do analis nama dok pebua memang alani modernisasi ni gumudang di zaman waengon boasa terjadi krisis manang lam terjadi degradasi halak na maju gabe jonok maka prosiau mangasau Tuhani di bagasa ngoluna jalabu itu idaut tate nang di tonga-tonga ni gulmi ni ngolut tapi di tonga waengon alani hamajuon alani modernisasi alani teknologi adung waengon apalagi tu akan aposo waeng bisa-bisa itu dianggap sebagai satu dewa. Jala dianggap do on penyelamat di ngolu ni jolma. Boy do tabukti do si pata kadang-kadang kan ala ni teknologi nuayon nga murah-murah. Murah-murah makarijohon. Dak songona julu contona molo contona di na ulaon si panganope ikon na disuan jo, ikon mangula jo, ikon di uhal jo, ikon di lopa do baru na boy deyon. Anggon wain nga bersifat instan, danga pola maul bejol ma. Na yang siap makan ina dilo siap saji boy di. Umay. Ba isarana contona di bagasan waingon dak pola maul bejol ma saingon tu transportasi manang komunikasi cepat-cepat wain. Na yang sahat do tu luat ni Eropa nga piga jom boy do sahat. Anggona julu sampai berbulan-bulan. Dikisi nompen sian Jerman, sian Barmen nasida tu si Bolga sampai do mencapai 3 bulan di nalau marhopal latih. Anggo son lari ba kaise nah atu Eropa paling 17 jam 16 jam udah nyampe ke Eropa. Songoni madauna di. Apalagi dia kak nuaing selain komunikasi sungai sangat luar biasa. Na julu na ningot molo lain babe surat ku ingot dope molo tiki mahasiswa adong manian sahalak manang pujaan hati ate iko di surat to di jodoh suraton dung di surat tu seminggu asa sahab molo sahab dung dibalos muse di surat ibana seminggu nai nama muse dapat alusna 2 minggu mah asa boy jalon manang na wolo do imana tu iba manang na holong rohana tiba iko paimau do 2 minggu ate omajo ndajulu ate ale ang bosonari dengan sangat cepat idum bani molo didok dong di hata di si Paulus panindangyon na didok ai tadado hamu surat ni Kristus nahupatu rehami sinurat so doho tita marhite todini debata na mangolu ido. Mana diok nakiningan. Molo hupat orang nakiningan ngolu tata bolus aka surat na boy leleng sahat baritana. Ale molo di ngolu waing du porsia do hita di bagasan Yesus Kristus hita do gabe surat ni Kristus do marhite todi porbadia do di surat to kita gabe pitor boy botota mangolu jalan malua do hita sian ihot hamatian ima luar biasa na taringo hita do dipilih debata gabe surat ni Kristus pitor boy taboto yang go Kristus Yesus marhite holong ni rohanai di palua hita jala pitor boy botota dapat hita do informasi malua do hita sian ihot aka hamatian parjabar hita di hangulu asubut. Nah Allah nido mulu di patorang si Paulus di son surat ni Kristus do hamu artinya.
Selain kita majalo informasi sian Tuhani pabuan nunga di palua haholongan ni de batado hita jala dapotan hangolua do hita ale surat ni Kristus do na didok nakiningan marhiti to di porbadia didok di bagasang ngolutta asa toktong marpos ni roha hita laho mandalani ngolutta lumobi mambuan barita nauli di tonga-tonga ni ngolutta siganu pari yate. Surat ni Kristus dohi neng ditongos tuganup jolma godang do peate naso mamboto taringot songo dia ma Kristus naga bisi palua. Di tahun 1980 itu hado au mangula dohot di penginjilan di HKBP ima di Pulau Rupat jala mahasiswa tingkat 2 do peau alai adong ma dipangido dari departemen seding HKBP dipangido molo ditiki libur doh di adong mata kuliah misiologi adong dipangido asa dohot di nalo menginjili. Jadi radi mau dang napigen na ulu adong napi termula tuhuta ada tusima terjuna tu ana amarhua tusi sadok urupi mana tu na hami na tuam lau marsuan do dianggau pitor woloi do asalau manabai parbinotoan taringo tu songo dia tahe namar barita na uli seding anu lupi itu borak mau sian dumai satu Pulau Rupat jala gudang do tantangan di siate makin ngahya ujami tahoni di tengah-tengah hita baik sian laut sangat doras jala memang di si masai gudang do tantangan do aka angin do dia ale marpos ni roha kita au di si laum barita nauli masahat ma tu Pulau Rupati di sada hutan amarga hutan ayu ay masai gudang do si aka jolma di tauni na suadung dope lapatana parbinotoan na sikola nama boto aka hahi pason dan nyatuza muse aka budayana saya holan mamneli tu si pele mameli begu do tu begu do nasida ale sada tantangan kekhawatiran na audisi dengan pola na biar mati ibadah si alai memang na paling tantangan na ubel ke disi bagaimana saya untuk mengkomunikasikan bahasa kita kepada orang lain kan masih penting doi. Bagaimana kita bisa mengatakan sesuatu hal dalam diri kita, pikiran niba, angko sobo binoto, dan adong bahasa nabui atusani nasida. Jadi saat mau di bagasan ingan ini, adong do piga pos penginjilan di si, do tahe nabui baenon malang. Alai majalo do nasida, bahasa dak kuboto, kebiasaan nasida pe masih otik pe, olah saya do nabinain. Matong gerakan ini nabui nadidok bukan hanya kata-kata yang bisa yang dapat kita pakai untuk membahasakan tentang penginjilan. Ubuat magitar, ubuat magitar marede maiba, marede akabukede ido. Dan nama marede lagu-lagu nasing oleh marede. Alai Roma nasida. Holland di bagian nasido edei. Ala memang di boto nasida do, di bagian orang Batak itu pintar nyanyi ninna, itu kan berseni. Jadi duku palu lagui kalagu akan nasihat edetei baru mana nasida tertarik. Badi haton nasida mahatan nasida dengan bahasa isyarat maiba baru mana nasida ulu marpungu tu gereja. Jalaholan nama redde dui. Otik-otik do binain di si pangatusion taringo songo dia do gaya hidup yang sehat, gaya hidup yang benar, gaya hidup yang berorientasi ke depan. Aibu itu tercalon. Nah, kita kadang dan binoto songo dia macarana. Nah, udah di si dia mau manami dina dan gabi penghambat do HP bahasai di bagasan tiki. Ales holan siam penampilan niba na boy baenot tanah dengan di ngolui boy do nasida majakon Kristus di bagasan ngoluon. Alania ro berpikir ibana na di gua todi berarti apa yang diajarkan itu pasti yang baik.
Molo di ida ibana mana dinggan na di bereng na sida totu diokuat dema nani hapor seon nei totu na dinggado si ihut todoi di bagasan ngulu. Bagudang lo gabi nasi datang akan aposo akan dua tertarik. Holan mari tende. Ida masih bangga do hita songo kita lumo biala batak malo marede songon ede aka ede kurtai memang unang gabe soi karena itu merupakan bahasa roh, bahasa Tuhan yang dapat memanggil walaupun kadang-kadang tidak mengerti, tetapi dari alunan lagu itu mensinyalkan ke dalam hidup manusia, mengatakan walaupun dalam tidak bisa kita artikan, menunjukkan sukacita dan pengharapan di dalam Tuhan. Odoi tarentai ya teh, si leon leho do yaman. Kalau aku bikin nakin ede gabungan nak kiningan, nak pedang pola torop lu bereng melo gabungan, HP nabudari sugali ro hita di kakak ini ama wah sangat bangga do hita sian ama niaka Cimanggison. Tak pula lanina papanggar-panggaron luar biasa ya. Sudah mengapresiasikan anggo ama Cimanggis luar biasa. Marsi tutu nasida memuji Tuhan. Luar biasa nak pedidok terakhir adong aka akori songon buah kasih dok na asing ade anggau dak pola nian tusi ate holan pengakuan dia kajolmai tabudo edei lasroha tada marsi tutu memuji Tuhan anggau luar biasa sangat lasroha. Tepuk tangan maju hita waka ama. Nah di hamu ama nami do nami di pesta sedikta sederio 125 tahun juga. Bahasa apa yang kita lakukan untuk kita lakukan seperti yang di hati dakon si Paulus. Aku si Paulus dan diboto do nang baenon na di som. Ale hola pahapor seaun nami dok ikong gabi surat ni Kristus do hita. Dan surat na sinurat ni akan tu betu manang tu harotas molo didok surat ni Kristus do ita berarti to di porbedia ido nunga patongoton ngoluta gabe surat na iko jahau ni jolma babua sian hadiriot taido pa mamparbuehon akan adenggan na patut si uhuton jala ido na targoar jolma tarjo mangulaun aka ulaun na dinggan ima surat ni Kristus do ita. Mana biare ngaheau cerita tu hita ditiki di rumah dinas di koperasi tempat inganan nami saya hudoho tido aka moluadong aka ulan-ulan di hutai ala taboto di sigumodang naso saha proses de hita ala dinas sali bajupang do tau lagi disukuni mana dia diapresiasi mana hebatnya orang Kristen itu ya katanya. Adong dua nih dipuji mana parjo kalau orang Kristen itu kalau pergi berdoa pakaiannya bagus-bagus ya pakai yang bagus-bagus nih ini dong mengapa Bapak bilang begitu iya biasanya orang mau ke pesta baru pakai pakaian bagus kalau kalian kulihat di mana-mana selalu pakai yang bagus-bagus jauh walusima sedangkan kita ke pesta Pak menghadapi teman-teman kita yang bagus apalagi untuk Tuhan itu kan saru pada hita bahasa na baga do tapatudon laut kerja sedangkan tu pesta do hita dina nadinggan tabain nadinggan tian sampai ulu do hita marhamu kaina marsalon markerimbal madu pokok lengkap masude do atribut nate di pesta bahasa mau mengaduk Tuhan tak songuni. Jadi molo adung lo itu yang sebutnya kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Aduh. Jadi napa dua muse molo orang kalau orang Kristen ya saya dengar kalau berdoa bernyanyi dia beribadah bernyanyi Nina enak ya katanya kan. Ya itu tanda sukacita kita atas berkat Tuhan Pak. Kan kita kan hidup ini karena berkat Tuhan anugerah Tuhan. Itu yang kami apresiasikan dalam ibadah kami. Kita harus menghadap Tuhan dengan sukacita. Nah dua hal dia mau manami
holan pengakuan na sungonipe, bui do gabe hita mamereng. Ternyata dakkolan nama katai pe hita. Ale holan sian performan manang kepribadian kita tak buang, na gabe tiruan kita di bereng halak. Wah, luar biasa kita na menginjil. Sasitong na ngoluta, kapan saja di mana saja kita terus menginjili. Karena menginjili, bersending, bukan hanya kita berkata-kata, pergi ke rupat, tetapi kita mau mengajak orang lain. Asa marhite sian hita alani surat ni Kristus do hita, dan dibereng sian surat nai te, ala dibereng do sian pangalaho nai. Pasti margogo di hamu, dak pola gabe mabiramu, molo di dok marbarita nauli do hita, marbarita nauli do hita. Ala sian pangalaho iya te, ala coba mojo sebalik nak, balik. Dang tapa duduhon ngolu hak Kristen otai dok denggan olah dibikin amar bada bohina ipe asal pajupang songna bapa hirana sodah potan hirana marniang mido kan adung songoni mulat siak gereja be marni aha becut bohina ama molo dibereng hala kok orang Kristen itu pulang dari gereja mukanya marsui-sui nak penyan kita bata kok memang marsui-sui dunia kan itu tadi. Di ngolut tahun memang meletakkas tak okui alani bahasa-bahasa ni Tuhani gogo ni Tuhani di bagasa ngoluta jalan adong sadatodi yang selalu mengucapkan syukur di setengah tahun ni ngoluta pasti siang akarupat tahun nate siang pembawat tahun pe todi ipa tuduon di hita imasada barita nauli nagabe las rohani jolma di nalaho mamereng hita apalagi di pangalaho iya te. Lalu sido sada naing na para sa penting ate di sadayon rap taida kaya nakot taon nate bosodo pe memasuki remaja odo na menoaing na ikon si buanota na sida menghadapi zaman di noaingon nate dan anu na asing dia mua manami di nami makna penginjilan di hita lau membuat nasida dukon namar situ tu hita sedirita nagabi surat ni Kristus hita di ida kaya nakot taon nate boy nasida gabi generasi na luar biasa mungkin roh suku-suku tak wasa ikut bainon ikut namar songon nambar do warninyan songon ada piagam naidotnya sayang arup roha asa diingot akaya nakot taon nate mudah-mudahan tatang nyakon akan hasia bedo halakon nate kau tatang nyakon jala dakolan tatang nyakon ikut tabuan nasida tagirin nasida asa gabe surat ni Kristus natutu marsida boy di hati dakon mana saya sudah merasakan kasih Tuhan di tengah-tengah gereja saya sudah merasakan kasih Tuhan di tengah-tengah keluarga. Saya sudah merasakan bagaimana kasih Tuhan melalui pengajaran dari sekolah minggu. Nalani disodo dia Muhammad nami dami tanggung jawab ni hita doi. Song surat ni Kristus do hita. Naung tah jalo bahasa-bahasa ni tu hatta halwaun jalan nunga tah hati dakon songo dia pembayanan ni debata. Odo nani dok ni si Paulus di bagasan terupukon. Molo surat ni Kristus do hita dunga tahilala songo dia bahasa-bahasa ni debata. Jala tok tong do ibana di naumaraton marhite todina tu ngoluta aka bahasa-bahasa hagogon dok panadayon di ngolut taon tahap prosei marhite hata ni debata pos rohata manang generasi do zaman dia pe anon di tonga-tonga di parani ngoluta tetap guarni Kristus nagabe si pargogu nagabe ojahan nagabe pujion ganu ngoluta ala taboto nunga teruji siat sejarah marhite barita nauli marhite hatani debata marhite akatangiang puji-pujian tu debata mar parboyohon akan adingga doi molo taulehon sampai adiga pe zaman dia pe dang boy pa agohoni gabe bangsona bolon kita bangsona terpasu-pasu bangsona soboi
Pak meton manang isepe ala taboto debatana tahaporsei debata Kristus Yesus nunga manuraton surat naturhita di bagasan haporsiatta babua ikon toktong hita di pasu-pasu saleleng hita talen rohatta marsitutu dinalaho mabuan barita nauli di tonga-tonga ni ngolutta do di tonga-tonga ni pardalan ni ngolutta atong borhat mahita jala pahot madirita ikong gabi surat ni Kristus dihita jala ido nagabi hagugon dihita marhite haulun haradiotta lahu mangului hata ni debata patuduon na dinggan di tonga-tonga ni parang ngolutta amin martangyang mahita ali Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus dihilala rohanami Tuhan di godang ni partikion na di bolus sami dohon sudut na parjulu Tuhan watidako kami do babua ala ni asini roham do denggan ni basam do gabi boya li Tuhan satu partikiano kami di nalomadai akabasa basam do pasu-pasu na sakoi ala ni ali Tuhan pahot ma gabi surat ni Kristus hami ali Tuhan marhite haulun haradion nami manang penamasa ikon hodo huyuton ikon hodo pujion nami ikon hodo natoktong uluan nami dinasa ngulu nami ali Tuhan di bagasan tikion di hamulate rohan nami Tuhan nong mardalan dia kapakubasu ni huriam satu partikiano jala pos rohan nami ali Tuhan dia ka ragam ni pelayanan di tonga-tonga ni huriam baik dia ke perpunguan di huriam do di kepanitiaan toktong ali Tuhan mangalian Tuhami todi namar si hohot todi haringgason todi namar lasni roha mangulahoni di bagasan sadani roha Tuhan di bata losido buano nami di bagasan tikion di tonga-tonga ni ruas ni huriam saya homa toktong napasadaung ganup hami losido secara khusus ali Tuhan ima naung gabi ruas na baru ima di keluarga Joshua Leonardo Manalu boru si tanggang saya bain mana sida gabi ruas na mangulu ruas na pasidohot ima di nalah makubasi huriam makubasi ho marhite aka pakubasion pakabusan na pinatupan ni huriam Tuhan debata lausido buanon nami di bagasan tikion ima di sakap ni anak boru ni huriam naneng majalo pasu-pasu parbogason ima si Jandri hutapea dohon elmi tremiga pielia boru hasugian say pasu-pasu mana si dali Tuhan dinggan nang hasadaun holong dohot dame ni roha asa bui nasida toktong gabi sada rumah tangga nadinggan di tonga-tonga ni parsaoran di huriam manang di dia be saya ramoti patulus padinggan di sada ulaun lasni roha neng si patu paun di ulam pamasu-masuon di huta pasur batu ima di hari Jumaton Tuhan buanon nami ma keluarga na di bagasan habuk ni roha ala dialam pangalapmu ali Tuhan tulabungmu ima inanami renta mariasi bursi topul nahina beluoni amang banjar nahor nahinan Tuhan debata dak tagamo dak bosa tumatangis nasida akayanakon ali Tuhan Tuhan dibatasi maroham saya puli pargogoi dan pakirimon nang disakap nasida anon ali Tuhan buanon nasida na inanami on tubo na pasugin di pulung di dolok sanggul horasi ma di perdalanan Tuhan jala patiur masudi akapartuaton na di huta Tuhan di bata melihat mali Tuhan di sudi dengan basam nang dia kasakap na mardalan di tonga-tonga ni huriam aka kepanitian di pesta gotilon saya homa toktong majadi saluhutna leon Tuhami sadani roha las ni roha
lahum manupahi di sudi aka ulaon. Dia karuas ni uriam na di bagas selas ni roha marulang tahun di kelahiran doh persaripeon lama masu maho sudi Tuhan di sudi aka ulon nasida. Leon aka tulus dia aka sita-sita khobar tulomo di roham jala leo ma las ni roha di tonga-tonga ni aka parngulan nasida siganu pari. Dia karuas ni uriam ale Tuhan apa sahaton aka pilihan na ima baik tu pilihan bulanan nang di diakoni sosial nang hamuliation na Tuhan dohot pilihan-pilihan na upasatami di tonga-tonga ni akaparpungan nami say paringgas mahami leho matuhami le Tuhan imaroha na masiraho marsihohot jala padau siya naka ungutungun jala papos maroha nami Tuhan nasa na ubaik kami tuho dang namago siya na lupamu ale pos ni roha li Tuhan hobar tu hatami na ubigi sa darion tok tongdo di sario kodo ganup ngolu ni halak na marsi tutu pasahoton dirina ngoluna dohom akan nabinain nali Tuhan di bagasan las ni roha hapor siaon do pakirimo nasiakoi Tuhan dibatasi maroham di tonga-tonga ni gulmi ni ngolu nami masih gudang dole Tuhan nasi pata mabaik kami gabi marukil ale padau mayali Tuhan to dimi mana marsi kok tuhami moltung dia dupi ya kahamili Tuhan maka persahiton leon hamalumon Tuhan dia kaya anak konami na di bagasan perjuang menguluri karijo lehon ale Tuhan tu nasida ima japalan na lomak mariti parkarijon na nang sijalon nasida lau sido di bagasan ya anak konami manang borun nami Tuhan na di bagasan na si horohan nasida sa jupang ama akasirokap ni todi nasida Tuhan asima roham patodo ma akasirokap ni todi nauli na dengan masih haholongan asa marlas ni roh martaba-taba kaya nakon namin nang dia akan dua-dua Tuhan dina lahu mamuji pasangapon guar mo nabadiai Tuhan Tuhan di bata asima roham togu-togu maganup hami Tuhan dia kaulan nami mamuka marsugut padau siya naka parmaran padau masih naka abataban asa jumpa ma aka pangabahan padaraman ni ngulu na duminggan nali Tuhan asa ido dalam nahamidina lahum muse pasahaton aka ulon na dinggan tua dopan ni harajaunmu do akan perlu di tonga-tonga ni ngulu nami siganu pari asi maruham ale Tuhan sahat tu tangamu ma saluhun ngulu nami pardalan ni ngulu nami hola na mangasan gori Yesus Kristus martangyang hami tuho amin tabuji matuhata mari ende sian nomor 666 laos di soma tapak sahat tujolo piliata napa duahon. Oi
Sian obat jong hita salutna. Kondo Yesus Kristus parmosi asadu corona naolo mancamu nasitogi mancamu nasitogi ay nawisa dohati uron tungasamu nahologi Tuhan ni Kristus otakku Huriani holongani Kristus jakom masondang sian Tuhani nama nodangi sadok dalammu mardalan mahorapon Tuhan Yesus asa unang liluho alai tiurma akadalanmu jalaumu ma nang hatuaun do dame marhiti todi porbadia loasma digohi holong ni Tuhani roham asalam manada ho dia kapambahenan ni debata patupahon haluaon tunasa nati nopa sai di pargogoi maho marsitutu pararaton barita haluaoni patinggil masi pareonmu roha nang pikiranmu manangihon parsuron na di tonga-tonga ni ulaumu na maragami sai to dinaima mangalehon hiras ni roha diho gabi parbarita nauli Tuhan kami sai sondang iman sude donganami na di Sumatera sai sondang iman asa Roma so
aku mapiliata ali di bata amanami na di bono gijang hodo haroroan ni saluhut silan dohon na dinggan dot nasa ulibasa na maliutus pasatami masian ni lohon mitu hami pilihan nami tu ho saya jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asau parahasya kami pilihan not pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhi te tordim asal mutadahami goreng silan dohon mitu hami asal mugir-giri hami madok moliate tu ho marhi te Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala di bata nami hamulia ondo puji-pujian ma di horo di saling leling na nunga di tau ko na porsuk usemu darmu mopop hami perdosa asa Tuhan uluak kami disuruh hodo sisiamu mamaritaun barita nauli tu portibion ala nido ubain lasro hanami noaing ay nunga satu hami barita nauli ihi gabi jumulo hami jupanga martibakon aka bangso na asing say leho mato di porbadia tu hami asa mangului hami diajar ropoda na sian hatami say tabaya haporsion nami jala lokangi rohanami sian portibion asa jolma na badia jala nai baru hami di parbaga hodo uluamu pangiduan nami asima roham do dia akan naso tumandaho do halak parugamo na asing akan nahudul di hahulomoni say das dan nasida ro asa do nasida marpungu di huriami sungguh lima rohani halak Kristen suruh mana sida mamaritaun barita naulii asa tahu sira dot palito nasida di portibion saya ramoti mahuriam jala parsahalai aka paraladum lau mamaritaun hatami dot patuluson sakapmu saya suruh aka pangula na burju tu si gotilon na lebasi asa di papungu nasida na tahu tu harajaumu saya ramoti jala pasu-pasu aka naposom na pararaton harajaumu di tonga-tonga ni naso tumanda hodo parugamo na asing leo matu nasida gogo benget ni roha hapor seon do pamupomon ni roha asa pirto di nasida manon naun paimaun akan na ulo panguluhon saya lehon lapul-lapul tu aka pangula naung loja apusi ma ilu-ilu sian na matana saya parbuehon bain ulau nasida asa marupolom nasida mamujiho saya ramoti maka huria naung pinu kami iduna ro di ruasna padau sian nasida pangeleleon manang pangarupaon ni perjahan saya unang luas terabat hararat ni barita nulii saya pademak maka musuna saya arahon mahalang na disadok tanoon asa ria nasida ro tu huriam sian utara ro di dangsina sian habicaran ro di hasudutan asa domu hamid sada huria nabadia namar hapotopon Tuhan Yesus Kristus ido raja doho Tuhan bain hasakaponi debata ama saliling-liling na amin alia manami na dibona gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajaunmu say saun malomoni roham dibona tungon songon na dibona gijang leho matu hami sadarion hangulua siapari sesa madusani songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami una kami tugi untuk pangunjunan palua mahami sian pangago di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan ini
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.